Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗ истори тӗрӗслӗхӗсене сыхласа хӑварас енӗпе паллӑ кун. 1943 ҫулта ҫак кун Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Совет Союзӗн оккупациленӗ вырӑнӗсенчи халӑха вӗлернӗшӗн тата асаплантарнӑшӑн нимӗҫ фашисчӗсене явап тыттарасси пирки хушу кӑларнӑ. Ҫакна халалласа паян Пӗтӗм Раҫҫейре пӗрлехи ӗҫсен кунӗ иртрӗ. Геноцид грек тата латин чӗлхисенчен йӑха вӗлеретӗп тесе куҫать. Ку вӑл пӗтӗм тӗнчери халӑха е халӑхсен пӗр ушкӑнне пӗтерес тӗллевпе тунӑ преступлени. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче совет халӑхӗн геноцичӗ чи хӑрушӑ пулӑмсенчен пӗри. Ҫынсен пӗр пайне тӑван ҫӗрӗнчех тӗп тунӑ, теприсене фашистла Германие чуралӑха илсе кайса пӗтернӗ. Миллионшар ҫын лекнӗ тӑшманӑн вилӗм арманне. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӗршывӑн оккупациленӗ вырӑнӗсенче пурӑннӑ ҫынсен нуши-тертне «Без срока давности» фильм сӑнласа парать. Пысӑк ҫухатусен йывӑрлӑхне ӑнлантарнипе пӗрлех вӑрҫӑ хаярлӑхне чӑтса ирттернӗ ҫынсен кӑмӑл ҫирӗплӗхне те кӑтартать вӑл. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кинофильма пӑхнӑ хыҫҫӑн хӑйсен шухӑшне ҫырура пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех тата вӗсем паян пирӗн ҫырчӗҫ ҫыру манма юрамасть. Ҫак ҫыру ҫырӑва ҫырнӑ вӑхӑтра ачасем шухӑша путрӗҫ чӑннипех те. Ҫакӑ, паллах, чӗрене тыткӑнларӗ. Вӗсен асӗсенче, вӗсен чӗрисенче ҫак ҫӗнтерӳ яланлӑхах юлӗ тесе шанатпӑр.